Kanglei Jagoi Anoi Laikol Kajal gi 10 Foundation Day Sangit Kala Sangam Auditorium da Cultural Program Kayaga Loinana Pangthokkhre Thoramaduda Sri N Taken Singh Sangit Natak Academy Awardee Director Progressive Artistic Laboratory CS Ranjit Kuman Sangit Natak Academy Awardee Director Kanglei Saktam Langba Kanglop Dr. A Radhamanbi Devi Utsav Bismillah Khan Yuba Paduskar Awardee Assistant Professor Dance and Music MUna Chief Guest President Amadi Guest of Honor Oina Sarukyaki Chief Guest ki warol piraduna Sri N Taken Singh na haikibada Kajal na hona jaduna Guru Siksa Parampara Kaihandana Manipur gi leijariba fazaraba art and culture asibu haurakliba angang singda takpi tambibe ki thabak toropasi aikoi pumnamakna saugat phamthoi hauzik ki mirolna Manipur gi leijariba artist singbu angam mawongda saugat piba mathau tai Manipur gi artist singnasu hana oza guru singna thambiram liba Manipur gi culture gi masak kaihandana thamnaba hotnaba matam oire hauzik ki artist singi awaba kharada oirabasu kohannabagi damak lengak na tongan ba tengbang tawduna lakli haiki thoramgi loirakpada Kajal gi artist Singna Maibi Jagoi Hari Hara Manipuri Classical Apun Bazagoi Dasa Avatar Naitom Jagoi Amadi Devi Suti Apun Bazagoi Miyam da Utuna Kudol Tamki Jagoi je tamjani ba matamda lam lakna chatlaga tamadi he pharataba adegi kadai da tamduino haibasu he khangdaba adegi school gi achauba thodang amasu leibina moida jagoi gi ni haida ni putigi kai thoga tambaje no na hoba lei amang sing dadi amna awaba moijaba sigumba mayam dadi kitang oirasu ayangna lambi sida mateng to bokam jagadra halaga aina hariba pai institute asaida ozasi kana jaraga ozasi gi instruction makhada aina kaino oizagi bani ado ngasidi aina tawjarabai matukina aibu nuksibiba halaman parents mayam mana thajabi bangto loinana aidi angang sigi tumki lakadori ba culture sigi lambi sida kitamo iraju lamjin bigani haina sigi thajab bangto loinana ngasi aidi na angang mayam ma thabira pasai eki mati harau jai parents koi haidai ngai lekna thaga jai heda tungdasu angang sina pamjari ba lai sida akoi punna changna koi mayam na moibu inkhat minaji sogot minaji